Eh, bubarang. Tuah kena kancaning ulun kaya mangké. Né doléh senjata dia. Jangan mati. Iki alunga sira Siwa Buddha katekaning Bujangga, Brahma Wisnu katekaning Siwa. Tri Sedaka munguh ditu. Ah, Trimurti masih munguh ditu. Ah. Marang kiwaning kaca. Brahma alunga. Muncuhné. Mari kananing tangan Wisnu alunga. Niki buat Brahma né tengawan Wisnu. Wisnu. Tungtung ingkang kaca nurupana maneh Siwa. Nah. Muncuhné Siwa. Luk 21. Iki. Amasmi sira. Bubarang mangké. Terus. Ya. Pada memuji pada. Lain, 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 lain. Catur Déwi dipatuhin awak suak. Barang pinaka sisian Hyang Betari Kayu. Wadian apa kita dateng ri jeng Hyang Betari Kayu? Apa mimitanya kita dateng ri jeng Hyang Betari Kayu mangké? Orahakena marikanang Hyang Betari. Oh. Nenek! Sesianku prasama kita barang. Ayua kita manastapa kaya mangké. Mapan kita kaparep dening Sang Mahapatih Janapati. Mabener? Kita jua sisianku persaup. Sisianku. Yén toning samangkana, enak iring tut wuri lampah sira Hyang Betari. Di prayalina cita. Mujub marikanang sétra Gandamayu. Atangian, atangian, oh, kita kayu, Bang. mangkin. Enak kita pun uli lampah Hyang Betari. Mapan Hyang Betari diparayu. Ayo, kanang sadaging jagat kayun. Déwa Betara Iswara tumedun maring tanang jagat. Ayo kita Brahman. Lesuakena, lesuakena Brahman kita. Ipiang nanging Déwi Durga. Ipraya nyomya ikanang jagat tala kaya mangku. Wah, aluwuh, aluwuh pun kita sami. Ipraya yang Betari kaya mangkin. Anyomya ikanang jagat. Aluwuh pun kita. Sira kita buta jangitan. Metu kita saking purwa. Mamuliha kita mangkin marikanang purwa. Amun ikanang swadésa marikanang purwa kaya mangkin. Lah! Kita sang buta langkit. Metu kita marikanang daksina. Mundur akena pun kita kaya mangkin. Amin ikanang swadésa marikanang daksina. Lah! Wateking sang buta lembu langkit. Saking pascima pua kita, Betara Mahadéwa asung wara nugraha. Mundur pua kita kaya mangkin. Amit ikanang swadésa marikanang pascima. Lah! Sang buta taruna kema kita. Marikanang utara désa tu. Enak kita mamuliha kaya mangkin. Amit ikanang swadésa marikanang utara. Om. Om Sang Buta Tiga Sakti. Marikanang madya swadésanta kaya mangkin. Enak kita mamuliha marikanang swadésa teka. Mit ikanang madya désa kaya mangkin. Ah! Wateking petak jana pura kita sami. Wacangan prasama, jin sétan gamang dedemit kanya-kanya. Iki ana bisaman Hyang Betari Durga kaya mangkin. Ayua kita maridana. Ayua kita bani angrugata ikanang swadésa kaya mangkin. Bakat manusanira wus bakti ring linggih Betari kaya mangkin. Iki ana bisaman Hyang Betari. Yén ana manusa wani angusak-asik, marikanang swadésa, marikanang parahyangan. Wani éling bakti marikanang Hyang Betari kaya mangkin. Wenang petak jana kita anatah. Om, mamuliha marikanang purwa désa. Om, mamuliha marikanang daksina. Om, pascima, mamuliha marikanang pascima. Om, marikanang utara. Om, ngadeg angkat marikanang. Om, sisi. Wang Hyang Iswara pun. Wang réncangku makabéhan kita. Mapan manusanira ampun wus angteraken bakti ri rahina mangkin. Enak. Alungguh marikanang kahyangan kaya mangkin. Madep kita marikanang kahyangan suang-suang. Makasih ya, Dek. Bisa semuanya. Bisa.